¿Tema o vos? Llegó el momento de relax. Séntate, Pablo. Sí. Casi desfondó la silla. ¿Ahora me dijiste culón? ¿Ya me dijiste gordo o me dijiste culón? Para nada, vos sabés que no fue mi intención. ¿Subió el desafío? Sí, está subiendo el segundo, ya está. Los dos. Bueno. El fallido y el no fallido. Bien. ¿Cómo lo trata el calor últimamente? Porque Me están tiene Por repodrido. orto. Para el culo. muchas de las noches ventana abierta, ventilador, aire acondicionado, ¿cómo? Sí. Ventilador. Y ventana abierta. Ventilador. Aire acondicionado. Ventilador y ventana abierta. Aire acondicionado no, lo prendí un ratito hoy porque somos pobres. Y después Bueno, viene el tío. yo soy Bueno, mucho más pobre que no tengo aire. Claro. Después viene el tío Copser y el jalón de los huevos es muy grande. Es verdad. Ventilador por el momento y ventana abierta. bueno, tener todo cerradito durante el día, que quede todo la casa a oscuras, como para que no se caliente el ambiente. Y nada, eso. Te chocas todo. No, porque Vas tanteando, pero fresco. fresquito. Claro. Mucha Frío, hidratación frío, durante el día, tibio. mucho líquido, comidas livianas, mucha fruta. ¿Cómo con el tema del embarazo? ¿Comidas livianas qué serían? Medio pollo, por ejemplo. Chon. No. Alguna ensalada con algo, puede ser alguna. Lechón con frita. Una hamburguesa completa. Ensalada con costillita de cerdo. De guarnición siempre una ensaladita con alguna cosa, algún milanesa al horno. Yo frito no consumimos casi. Milanesa rellena napolitana. Algún medallón de merluza. ¿Pero cuándo comen la comida? Bien, eso de entrada. Eso es la entrada. La recepción. Yo entro a casa y primero tengo un bandejeo. Y tengo que mantener la figura. Sí, la figura de que. Redonda. Una figura. Yo por ahora tengo un problema porque con ¿Uno? Lore. Sí, no, en el aspecto ese, en ese aspecto del frío-calor. Ella por ahí tiene ataques de friolentez, del verbo friolentar. No, animal se dice friolentitud. Bueno. Entonces, ¿qué pasa? Yo trabajo a otra temperatura. Soy más caluroso que ella. Entonces, ¿qué pasa? Yo alterno pata afuera, ventana abierta, ¿no? Pata afuera y sábana. Entonces voy entrando y sacando la pata de acuerdo al regular de la temperatura. Pará. La ventana abierta y las patas afuera de dónde? La cama. De la cama. De la cama. Vos, No, ventana abierta y las patas afuera. Claro. Saca, Sin saca ventilador. la pata a los vecinos. Claro, Que vivo saca la pata. en un hongo de un pitufo. ¿Te pensás que vivo? No, pero por ahí corrige la cama. No. Bueno, aclará. La patita afuera, Ajá. entra y sale. Entra y sale. Y Lore, la patita. 48 cal. Como es. Sí. Claro, hace cuenta que saca un aire acondicionado. No, Lore tiene. Con frazada. Sábana y por ahí se levanta a la madrugada y se clava un abrigo. No. A lo cual amanezco muy caluroso porque tengo todo un oso polar en la espalda prácticamente. Entonces, bueno. ¿Y es de las que abrazan? No, dormimos de espalda con espalda. Porque yo para un lado no ronco, Bueno. para el lado ese no ronco y para el otro lado está ella, así que. Claro. Mira vos, yo para un lado no vomito. No pasa que le pegan un codazo para que dejen de roncar. Bueno, yo si me pongo para ese lado. Yo duermo ronco, solo, entonces- así que no sé. Nosotros tenemos la eterna. Yo duermo solo. No, pero qué cagazo si te pegan un codazo para que deje de roncar. Sos de tener gases durante la noche, ahí pobre Lorena. Pedos en la espalda. La operó de vesícula. Por eso se Hacemos abría una especie de tanto. Copa Davis. Claro. Claro. ¿Viste el jueguito ese que es un tubito, una pelotita que vos soplás y la pelotita va quedando Sí, el suspendida? chupetín. El Claro, bueno, yo Super Bowl, ¿no? Ponen la pelota tenis en el medio y van viendo de qué lado A la mañana cuando levantamos sale todo, ¿no? Queda.
Queda el surco caliente. Que hay como una especie de agujero negro que no es de nadie. Yo tengo. De los dos. Yo tengo una eterna discusión con mi mujer que yo a veces estoy. Mi versión. Todavía despierto. Soñás que sos una moto. No. Todavía despierto. Y ella me dice. Me toca y me trata de despertar. Yo estoy despierto con los ojos cerrados, pero todavía no me dormí. Y me dice. Estás roncando. Y yo digo, no puedo roncar porque estoy despierto. Yo respiro fuerte. No, pero te sale algo así. No, para mí no. El típico. Que no, como que la moto está en primera recién. Está regulando. Está Y ella me calentando, dice, ¿estabas claro. dormido y roncando? Digo, no, yo no estaba dormido, estaba despierto tratando de dormir. Hasta que me moviste, me terminaste de. Digo, no sé si yo te. Pero por ahí no te das No, pero cuenta. a mí No, me pero pasa por ahí peor en un porque momento estabas te- dormido en Pero realidad. si yo estoy escuchando la entre tele de lo dormís. que ella ve. Lo que pasa es que por ahí te Y soy entre dormís. consciente de lo que ella está viendo. Estás inconsciente. No, inconsciente no. Yo cierro los ojos, escucho la tele de lo que ella está viendo. Todavía no estoy dormido. No, pero suele pasar. Es la franja donde uno deja el mundo de los La franja morada. despiertos Claro. y pasa el mundo de los dormidos. Vos estás parado mucho tiempo en la franja. El mundo de los despiertos y Yo el soy mundo de los de. dormidos. Claro, no soy de Claro. Walking Dead, soy de Walking Franja. Hay un momento, es como Yo no todo. ronco, respiro fuerte nada más. Yo no sé. Vos estás mucho tiempo en la zona gris. Claro. No estás ni blanco ni negro, Como la ni remera despierto que ni me va a dormido. regalar, Estás claro. ahí. Tiene un nombre eso. ¿Sí? Roberto, ¿cómo? No, sé que tiene un nombre. Ah, está bien. Franco. Ah, no. ¿Qué tenía esto? No, a mí me pasa. Bueno. A mí me pasa que cuando yo estoy muy cansada, que generalmente No sé siempre por qué te reís. ronco. O sea que te decís que roncas siempre. La mayoría Una de forma las veces. suave de decir ronco La- como una yo mula. para mí no. Yo para mí no, pero después me cuentan que sí. Claro, porque uno cuando duerme no se escucha su propio ronquido. Claro, ese es el problema, si te lo escuchás. Y es verdad que cuando estoy a punto de dormir siento el. Claro, el tigre. Como que estoy calentando los Nosotros- motores para después. Nosotros una vez vino a dormir de casa, vino de visita un fin de semana un amigo mío de Venezuela. Ajá. Vino él con la mujer y la nena. Y esa noche creo que estuvimos 2 horas más o menos que no nos podíamos dormir de lo que nos reíamos. Porque él estaba en otra habitación encerrado con la mujer y temblaba. Las paredes. No, la cuadra temblaba. Era una ballena que le habían arponeado. No era. Era sí o algo así, no sé, era. Que aguante la mujer, ¿no? Y yo el O otro día sorda le- como una tapia. pero te juro que nos agarró una tentación de risa, pues no podíamos creer, era algo inhumano. Y al otro día me acuerdo que le dije a la mujer, te digo, ¿cómo haces para dormir 5 minutos por lo menos? Y me dice, no, que mi abuela Estás también. acostumbrada. Claro, mi abuela también roncaba mucho y estoy acostumbrada. Digo, pero no hay manera humana de acostumbrarse a eso, ¿no? Era, te juro, una Mi ballena abuelo zombie. afinaba motores de barco y ya estoy. Claro. Terrible, terrible. Lo que roncaba Douglas, debe seguir roncando. Y bueno, Bueno, a mí me han protestado, me ha pasado lo mismo que Gabriela, que dice que ella no ronca, pero ronca. Entonces me tomé la libertad de grabar un ronquido y después reproducirlo para... O sea, las pruebas hablan Sí, por sí igual- solas. A mí no. me han dicho que hablo. Eso Pablo. a veces. Pablo te han dicho. No. Que sé hablar mucho. Yo tengo con mi hermano Pero- particularmente Patricio, que no es el del medio porque somos 4, que habla mucho, o hablaba mucho. Tengo muchas historias graciosas porque inclusive cuando ellos hablaban yo les hacía preguntas a propósito Y para reír. contestás. Ah, sí. Y Y ellos te contestás. seguían hablando. Sí, y sí, todo. responden. Mm. Menos mal que duermo solo. Una vez en plena noche se despertó diciendo, gritando, ¿no? Yo no tengo celular, no sé. Se ve que lo estaban robando, no sé qué. Yo le preguntaba, No, no, eso no le- tengo celular. Una vez pasó mi hermana en medio de la noche, empezó a los gritos y fuimos con mi papá a la pieza a ver qué le pasaba y nos decía, sacame la alfombra. ¿Qué? Que sacame la alfombra. No, hablaba tipo Maradona, ¿viste? Viste que sacame la alfombra. Sí, le decía papá, quedate tranquila, ya te la saco. Bueno, dijo, y se fue a dormir, siguió durmiendo.
Pero pegamos un julero porque primero no es que gritó sacame el fombre. Primero hizo. Claro. Y después. Sé que le molestaba mucho el fombre. Le daba picor. No sé. Después del susto. Y a mí me han dicho que he hablado de chiquito, sobre todo. En algunas vacaciones, creo que estaban en Mar del Plata y estaban mis tíos. Y se ve que la aventura de las vacaciones, que siempre me mandaban 20 millones de cagadas, me duraba la excitación hasta dormido. Y no sé, mi tía el otro día me decía, no, hablaste, no sé, te peleas con Skeletor, no sé qué sé. Con Skeletor. Sí, yo qué sé, ni idea. Daban He-Man en esa época, yo qué sé. Y digo, bueno, yo qué sé. Pero lo de grabar no. Yo también lo pensé, pero yo grabé una vez a mi ex, también roncaba. Pero no es fiel porque depende mucho del micrófono con el que grabes. Entonces vos tenés un celular que no graba bien, graba bajito, entonces vos grabás a alguien que ronca mucho y la reproducción es bajita porque no lo toma bien y dice, no, mira, yo no ronco nada y no, nada que ver, es con qué grabás. Si lo grabás con un buen micrófono ahí es otra cosa. Bueno, hay que llevar un estudio. Claro, sí, dormite acá en el estudio de la radio y cuando empieza a roncar le ponemos el micrófono. Bueno, ¿a qué venía todo esto? No sabemos. Vos lo arrancaste. ¿O no? ¿Quién lo arrancó esto? ¿Quién arrancó esta? ¿Fuiste vos? No sé. ¿Fuiste vos? ¿Vos? ¿El de inseguridad? No. No me acuerdo. Todo para decir que Gabriela ronca. No, empezamos hablando del frío y todo eso, del aire acondicionado. Y salimos del frío y salimos con los ronquidos, nada que ver. Y todo tiene que ver con todo. Claro. No, yo porque se anunciaba mucho calor para los próximos días. Y finalmente lluvia el lunes. Espero mañana meter los pies en nuestro querido. No exponerse al sol. ¿Están quedarse haciendo en casa. vida de verano, no? Ya no. No, yo no. Yo mañana No. quiero hacer. Detesto el calor con toda mi alma. Así que. No, yo tuve la suerte de meterme esta semana 2 veces en la pileta del Náutico. Pero por trabajo. Pero me mojé igual. Y estuvo bueno. Claro, porque el agua no discrimina si estás trabajando. Exactamente. Claro. Por lo general. Después salís y te querés suicidar porque. El problema no es solo el calor, viste, como los viejos. Lo que mata es la humedad. Eso es bien de viejo, lo que mata es la humedad. Esto es de conversación de los Claro. miércoles cuando pagan en el banco. Claro. Que hacen las filas los abuelitos. Yo tengo un sillón que me siento, viste, en el futón y te empieza como a Te chupa. Claro, y te quedas todo pegado y mojado como en una especie de. Cuando te paras hace como. ¿Cómo hace? horrible. Horrible. Claro. Después salís con las marquitas, ¿no? Y bueno, así es la calor. ¿Cómo has hecho? Un colchón, ¿cómo es? Un futón romántico. Claro. Bien. Bueno, ¿Han visto cine? ¿Han visto películas? no. Hace rato que. He visto Esta series. Yo voy semana al cine. en el Mec La Palma está una semana más Doctor Strange, Ajá. que tuve la oportunidad de ver la semana pasada. Y medio pelo, qué sé yo, no sé. A lo mejor la que viene está buena. Pero bueno, ¿Cuál es esa? la que viene que quedó abierta por una próxima. 2. Sí, todas las películas de Marvel terminan así. Pero igual vos no sos mucho del género. No, pero fui. Está bien, pero digo, no tenés una opinión me calificada porque en general ese tipo de películas no me te recibí gustan. de Marvel. No, bueno, pero Pero te a puede lo que voy gustar es, o no te gusta el cine de terror, va a haber una de terror, va a haber otra de terror, va a haber otra de terror, ninguna te va a gustar porque no te gusta el cine de terror. Entonces que venga y después me diga, no, a mí Sos no me de gustó, terror. es porque no te gusta el cine de terror. Ahora, al que le gusta ese tipo de películas de superhéroes, cómics, etcétera, ¿le va a gustar o le va a parecer medio pelo como vos? No, si le gusta todo ese tipo de cosas, yo creo que sí. Por eso. Bueno, a mí me gustan las películas de ese, pero sin embargo Batman vs Superman me dejó más preguntas que... No, yo hace poco vi, me mandaron los estudios, porque me llegó muy tarde, después del estreno, qué mal. Escuadrón Suicida. Ah, bueno, yo no la vi todavía, así que ojo con lo que va a decir. No, lo único que voy a decir es malísima. Bien, Malísimo. Tenés cuidado con lo que me no. vas a decir, es malísima. Claro, no, bueno. Buenísimo. Bien.
Me habías dicho te la pasaba. La tengo, pero no la vi. No, mirala. Pero Seguro. se hizo. No sé si malicia. Se hizo mucha expectativa. Mucha expectativa. Y la terminas viendo y después decís. Lo que pasa es que es la primera de unas varias que van a venir. Pero no sé si van a seguir con Escuadrón Suicida. Sé que ahora en teoría la que se viene es la. Bueno, de DC la que primero viene es la Mujer Maravilla. Sí. Creo que la próxima a estrenarse. Y después no sé si habrá una en el medio, pero de la que más se habla es la de la Liga de la Justicia. Que ya hay trailers de Ben Affleck contratando a Aquaman, etcétera, etcétera. Pero esta es como, Escuadrón Suicida, Will Smith, esta, la otra, y después. Eso es todo, amigo. Bueno, esta semana en el MEC está Doctor Strange. ¿Y qué más? La chica del tren. Esa dicen que es buena. Esa me dijeron que está buena. Esa es bueno, muy bueno el libro. Suspenso. Me dijeron que está buena. Igual yo ya sé que con la película tiene algunas diferencias. Así que habrá Como que la ver. película. Del Claro. libro a la película. Claro. Con el libro. Por ejemplo, la película de. La protagonista del libro es una mujer, igual que en la película, pero que, por ejemplo, en su persona es una persona muy descuidada, muy desalineada, está excedida de peso, etcétera, etcétera. Y en la protagonista de la película pusieron una de las actrices más bellas que hay hoy en día. Y arregladita, no la pusieron desalineada. Entonces ya hay algo que no camina. ¿La chica del tren decís vos o te referís a la, La chica otra? del tren. Porque ¿Cuál es la la otra otra? también es un bombonazo. ¿Cuál es la otra? No sé cuál es. La otra protagonista, o sea, ella ve, no puedo decir porque ve una situación donde interviene otra señorita, una chica, y bueno, esta chica también es muy como el helado, digamos, muy comestible. Bueno, no me acuerdo quién es la otra actriz, pero yo me refiero a la protagonista. En la película es Emily Blunt. La hija de Betiana. Claro. Y la hermana de ¿cómo se llama? El Blunt, ¿te cuenta? Orlando. ¡I saw an angel! Orlando. James Blunt. No, ese es otro. Ese es Blunt, no es Blunt. Bueno, ¿qué más? Animales fantásticos. ¿Y dónde encontrarlos? ¿Los encontraste? Yo fui a ver esa y eran todos Pokémon. No fui a ver nada. ¿Y? No sé porque no ¿La viste? tengo ni el tráiler, me acuerdo. Bueno, Pero bueno, es de los Harry Potter. Sugerencia para mayores de 13 años. Es de los Harry Potter. Sí, bueno, esta es como una precuela de Harry No, Potter. sí, pero en realidad no es que es una precuela, son sucesos anteriores, es lo que inspira a... Todo eso después se convierte en un libro que Harry Potter creo que lee, o algunos de los personajes de Harry Potter lee, Bueno, que se claro. llama Animales Fantásticos de Encontrarlos. Todo eso es lo que lleva a que después se cree el libro que lee Harry Potter. Bueno, Harry Potter ahora lanzaron la obra de teatro en Broadway. ¿No? En Broadway, en Estados Unidos, Ajá. donde Harry Potter creo que ya es grande y está el hijo, yo qué sé. Y aparentemente dicen que la crítica que es muy buena, la obra de teatro. Y tiene el visto bueno de la escritora original de Harry Potter. Bien. Y el estreno de la semana es Inframundo 5. O sea, como si no bastaran las otras 4, hay un Inframundo 5. Esta lucha contra. El otro día estaba vampiros. tratando de acordarme si era la cuarta o la quinta. Bueno, Y bueno, todas películas que veré cómodamente en mi casa. Pero el que puede vaya a verla al Mac La Paz. salvo La chica del tren, la mayoría todo ciencia ficción. Son Ahí viene modas. La chica del tren. Mirá, Son llegó modas. tarde el tren. Son modas. Pasamos por los vampiros, pasamos por los zombies. Bueno, había una película Ahora estrenada, estamos medio en una época, se está terminando un poco de la distopía posapocalíptica, tipo Divergente, Juego del Hambre. Todo eso creo que por suerte se está acabando. Había una película estrenarse que era Sully, Sully, de una historia real. claro, basada en una historia real que tiene que ver con el aterrizaje forzoso de un avión y por las cuestiones que estuvimos hablando al principio del programa, del caso del Sí.
el avión estrellado. En muchos países directamente se dio de baja la película. En Colombia y en Brasil. Y creo que acá tampoco todavía. Aplazaron. Ayer se estrenó acá. Se estrenó. Ayer. Aplazaron el estreno en Colombia y en Brasil. Así que bueno, eso la metieron en el freezer. Un tiempito, quizás Sí, no se estrene. igual. Esa no es una película de cine catástrofe. O sea, el suceso del avión es al principio. Después toda una movida de investigación, juicio, etcétera, etcétera. O sea, transcurre todo en la vida del tipo que tratan de determinar si fue un héroe o fue por culpa de él. Hay una película similar en dinámica, ¿no? Que es la que trabaja Denzel Washington, que también el tipo era alcohólico. Y la noche anterior a un vuelo se va de trola, se chupa hasta el agua de la maceta. Y al otro día, volando, no por culpa de él, pero va a tener un accidente inevitable con el avión. Y él logra, en su momento de lucidez, poner al avión al revés. Y lo hace aterrizar con el techo. Y Marcha atrás. No, marcha atrás no, de trompa, pero en techo. Y hace salvar, creo que se salvan todos. Pero después de que, héroe, nos salvaste a todos, lo empiezan a investigar y empieza a haber la duda de que si lo que pasó realmente no fue porque el tipo era un chorro. Y la película transcurre todo eso. Esta es más o menos lo mismo. Creo que lo del avión, al principio, un rato y después no quita que sea una película buena, ¿no? Aparte si trabaja Tom Hanks. Creo que va a estar ternada para el Oscar. Ya se decía que... Incluso creo que Tom Hanks también va a estar como actor. Bueno. ¿Y ya lo gana o no lo gana? Ya te decís todo. No te lo voy a decir, no te quiero quemar. No te quiero spoilear, como un Breaking Bad. ¿Hace mucho que no va al cine, Gabriela? La última vez que fui Los Pitufos. a ver Parate. Casa Fantasma. No, la de terror. Mingo y Aníbal. Cocoon. No, boludo. La de... que era la segunda parte. ¿Casa Fantasma 2? No, Scream, sí, ya sé. Scream 2. No, la de los tipos que Hellraiser. persiguen los fantasmas, los monstruos. Mingo y Aníbal con Los Warren, los expedientes Warren. ¿Cómo se llama? No. La de Annabelle, La la segunda de Annabelle, claro. El Conjuro 2. El Conjuro, el Conjuro 2. El Conjuro 2. Ya está. Esa medio... fue la última vez que fui al cine. No estaba Vos sabés, mira, te voy a tirar un Pero dato. no hace... O sea, fue este año. Sí, este año. Te voy a tirar un dato. Estamos en diciembre, por eso. Porque esa película, la historia, el caso es real. Lo que sucede en la casa del Conjuro 2. Lo que no es real es que el matrimonio que participa en la 1 en Annabelle, que va a salir la 2 de Annabelle, en el Conjuro 2 en la historia no tiene nada que ver, no participan. Ajá. El caso es real. Hay una miniserie que se llama The Enfield Haunting, creo que se llama. Enfield es el lugar en Inglaterra. Y es la historia real. Es una miniserie de 3 capítulos, yo la vi, está muy buena. Con la realidad de lo que pasó. Ajá. O sea, con los que realmente estuvieron. Sin los Warren. Está buena, son 3 capítulos de 1 hora, 1 hora y pico. Bueno. Te van a matar Nacho con una cuchara. Ya lo estoy agendando para el fin de semana. ¿Eso que están arriba de la cama o...? Claro, es un resorte oxidado. ¿En la bicicleta? Claro. Así que bueno, eso es todo, amigo. Bueno, planes para este fin de semana. Ir al club. A ver si Armar la puedo pileta. meterme Yo con en el río. pronóstico que dan, 40 grados, quedarme en mi casa todo el fin de semana, no salir, ventilador y a ver películas, no sé, tomar mucho helado, hidratarme mucho. ¿Quedó helado? ¿Todavía hay? Tranquilo. Puede ser. ¿Qué nos pasó? ¿Qué nos sucede? Tranquilo. Así que ese va a ser mi fin de semana de locura. Bien, ¿ya? Armar la pileta. Con todos los fierros que tiene, está todo el fin de ¿Pero la va a semana. llenar? ¿Le va a poner agua o algo? Sí. no? ¿Pelo Ah. pincho? Sí. 400.000 caños tiene. Sí. ¿De qué medida estamos hablando? 4 metros y pico por 2 metros y pico. Ah, en serio. La más grande. Casi el ¿Y Paraná. cuántos picos de alto tiene? ¿Es cuadrada o sí? No. Te estoy diciendo 4 por 2 no es cuadrado. Bueno, es rectangular, sí. Sí. Y tiene 80 centímetros de alto. Por ahí. Está linda. Pero Bueno. tiene mucho fierrito para juntar y... Alta bañadera. ¿Tiene pileta? No tengo pileta, no tengo patio.
Esa inflable que usan para los No, nenes tengo que- apenas una galería. Yo tengo una muy redonda chiquita que tiene cara de sapito. ¿Querés que te la preste? La zapan. Y yo creo que en un tiempo sí la voy a necesitar. No me gusta el club, tampoco no soy de sociable. ir al club, no me gusta el río. Ajá. Bueno, pero los clubes Pero- tienen pileta, tienen piscina, Sí, sobre todo lo primero. pero no se ve. A lo sumo vas nadando y en una braceada sentís como más calor, pero Así que nada, quedarme en casa Bueno. todo el fin de semana hasta el lunes que llueva. Ahí sí asomo la nariz. qué puntería. Bueno, señores, creo que Bueno, esto ha dijiste sido que iba a todo. ser el fin de. ¿Yo qué voy a hacer? Ya nos pasamos, Sí. estamos pasando. Cerveza. No, Envasar ya cerveza. hice. Tengo que hacer un traspaso de un fermentador a otro. Ajá. Y a la noche nos juntamos a despedir el año con los chicos del Aguante que perdimos en cuartos de final, así que bueno, una buena campaña. El domingo creo que no hay nada planeado, sino no sé si hay un cumpleaños, algún pariente o algo. Pero bueno, nada más, hasta ahí nomás Bueno, tranqui. Ver el partido de River, obviamente, como todo religiosamente. Después se viene el superclásico. Y después estaremos apostando, no sé qué podemos estar. Helado. Ya tenemos. Tenemos todo. ¿Quién va a buscar el helado? Tenemos todo. Gracias a Dios, gracias a Mecos, A Vega Travel, a la Proveeduría del Arte, al Mec La Palma a también. La Palma. Y nos despedimos de Turco. Nos despedimos del Turco de Grizzly. Murió Por Grizzly. el momento, cambio de dueños, cambio de rumbos para el Turco, así que igual les mando un abrazo. Gracias por acompañarnos durante este tiempo. Será hasta la próxima. Y bueno, hasta acá llegamos con Pandemonio de viernes. Bueno, vamos a Espero estar el que viernes les que vaya viene. bien. Estaremos haciendo casi uno de los últimos programas del año que hemos dicho con Feriado largo. Quedan 3. feriado. Es feriado, Feriado ¿verdad? largo. Sí. Feriado largo. Ajá. Ajá. Se arma el Bueno, arbolito. El otro. entonces vamos a estar el viernes que viene, no el otro porque tenemos despedida Después el otro sí, y el otro es el 30 y te despedimos. y ya nos despedimos. 3 programas, 48, 49, 50. Bueno, no sabemos qué va a salir de todo esto, pero nunca lo supimos igual. No sé, me preocupe demasiado. Bueno, muchas gracias a la gente que estuvo del otro lado acompañándonos hasta ahora. Saludos. Y sí. Cuídense, disfruten del calor, el que tiene pilete, que no vaya a la casa de Chuck, los va a recibir encantados. Si quieren ayudar a armar la pileta, está todo bien. Claro, más que nada antes de armar la Claro, pileta. antes. Un Claro. refrigerio de entrada. Puede ser una manguerazo. cervecita, puede Un ser manguerazo. Un manguerazo, un claro. cuarto de helado, no sé. No, con la manguera, viste que tiene el piquito que abría, cerrás, nada. Ajá. Claro. Como lluvia y una de Ajá, ese bueno. refrigerio. Bueno, gente, buen fin de semana. Nos reencontramos el viernes que viene. Pásenla lindo. Cuídense, pórtense mal. Mucho, sí. Los odio Y- todos y por igual. no estamos hablando. ¿Con qué nos vamos, señor Chuck? Con uno nuevo. No te creo nada. Si igual el más nuevo que tenés del 84. Mirá. Van a dar Louis, qué hijo de mu. Chao. Gente, hasta la semana que viene, que la pasen muy bien. Nos vemos.